Silethe nathi satiso kithi sonke bazalwane sisuke etigodzini tonke la la sichamuka khona. Asisiso satiso lesihle kodwa kufanele ukuthi sikhishwe nangabe sekubitwa lokho. Kunemzalwane la lebekade sikholwa naye. Kube sekuyamehlula kukholwa. Njengoba babethwala esifundeni sakhe sangaphambili bekuthitiwe bekathi ufanele ukuthi esifundweni kube nebunye. Sekukhona. Amen. Manje kunemzalwane ke phakathi kwethu lobe sewungenwa ngumoya wekufundzisa lokuphambene naloku lokufundiswako endlini yaNkulunkulu. Lo mzalwane abesafundzisa sifundo lesithi kweshumi kuyakhishwa la ebandleni, kuyanikelwa kweshumi la ebandleni. Baholi ke batamile kumdonsa bahlale naye phasi bakhulumisane naye ngekumeluleka njengemzane babonisa ukuthi cha ke phela iyatsheka nawufundisa lokhu leli vila nkulunkulu liseceleni kwabo. Amen bazalwane. Waba ke lukhuni ukuthi aphenduke, waba lukhuni ukuthi alahle lemfundiso lesingahambi ngayo ngokwembhalo. Amen bazalwane. Kwabese kubita ke ukuthi baholi bafinyelele esinqumeni sekuthi bamkhiphele ngaphandle kwelibandla, ngalamafishane acoshwe ebandleni ngoba alile kukhafuna lemfundiso lekangakayifundiswa kulabaholi abakhona phakathi kwethu. Nami angizange ngimfundisa, kodwa sewuthi bazalwane abakhiphe kweshumi. Angifunze bazalwane ngitobuyisela ku-MC. Nayi ke lencwadi baholi labayibhalile sebacoce naye behlulana naye kwekuthi ukhishelwa ngaphandle kwelibandla, asahlanganyeli naye, akasanalungelo phakathi kwethu nekwenta lutho nje. Cha, simbongile. Kucoshwa kwelilunga lelibandla kuwo onke emabranch. Siyabingelela bazalwane nonke etigodzini egameni laJesu. Ngekujumala sinatisa ukuthi Lindobuhle Dlamini waselwandle kaManzini sewuqoshiwe lapha ebandleni. Lo kubangwe imfundiso yakhe yekweshumi layifundzisako kuthi kuyakhishwa ngobe kwehlukanisa libandla phakathi kulenta lingabi munye, kani lona kumele libe munye. Ngemuva kwekukhulunyiswana naye emahlandla ubelukhuni kuphenduka kuyo, saze safinyelela kulesinqumo. Hayi ngoba kumnanzi, akasenalungelo lekuhlanganyela nathi nekwenta lutho ebandleni kuko tonke tigodzi kusukela lamuhla mhla ka-1 March 2025. Lesi sinqumo se-leadership yalapha eSwatini. Jehova akabe nani bangcwele. Nawa emavesi labhaliwe Genesis 3 verse 23 kuya 24, ngicela siwafunze mabili kuphela kusikuthe bazalwane. Genesis 3 verse 23 kuya ku 24, lofundzako asithi shavu masinyane. Genesis 3 verse 23 na 24, fundzani bantwana benkosi. Ngakho-ke uNkulunkulu Simakadze wamxosha ensimini yase-Edeni kutsi alime umhlabatsi labethathwe kuwo. Wamkhipha lo-Adamu. Kwase kutsi ngasempumalanga nensimi yase-Edeni wabeka emakherubhi kanye nenkemba lenelilangabi leliphendvuphendvukako. Ilindze indlela leya esihlahleni sekuphila. Siyabonga Jehova kwabita ukuthi abacoshe labazalwane ngoba sebaphosisile. Lesibili lekugcina livesi Korinte yokuqala chapter 5 verse 3 kuya ku 5 nakhona siyafundza ngisho ngihlale phasi. Nalapho siyafundza Korinte yokuqala chapter 5 verse 3 kuya ku 5. Ngobe nome ngingekho emkhatsini wenu ngemtimba, kodwa ngikhona ngemoya. Loyo lowente loko sengivele ngimlahle ngelicala, ngimlahle egameni leNkosi yethu Jesu. Nanihlangana nine, nami nginani ngemoya nangemandla eNkosi yethu Jesu. Loyo muntu mnikeleni kuSathane ekufeni kwemtimba wakhe, khona kuyawusindziswa umoya wakhe ngelilanga leNkosi Jesu. Amen. Lobhalile la ngumabhalane babe V Lukhele wakhona la wasayina na Pastor BN Ngcamphalala kulesinqumo sebaholi. Amen bazalwane. Angisho ukuthi ngalomhla ka 1 March bengisesigodini sakhe umfundisi wakhe nangu ekuqaleni. So uma sixoxa ngithi mina uma ngabe uphenduka kule mfundiso lehlukanisa libandla konke kuyawuba kahle, siyawuqhubeka sikhonte inkosi. Wathi yena cha, solo ngimile lokwekuthi ngingamane ngitithobe nje ebandleni la Jesu, ngitibambe ngingayifundisi le mfundiso, kodwa emingcwabeni nakuphi ngiyawuqhubeka ngiyifundise. Ithi ke indzaba yethu sinabaholi phela, lokho kusho ukuthi vele sehlukene sinawe, ngeke esihlokweni sinye ufundise tifundo letimbili. Sanibonani bazalwane, ngeke sibandla esihlokweni sinye sibe netifundo letimbili. Amen bazalwane. Kafishane bantwana baNkulunkulu, yatini ukuthi lo mzalwane lo sengishito asisakhonti naye, ukhishile ngaphandle kwelibandla. MC, ngiyabonga, amen. Hallelujah.